buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx channel, i Zeuz Yunh Wuonh Jiem Fuqv. Maaih hnyouv oix gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei gueic jei gorn-baengx jauv-daauh luoqc louc, zueih go lorz fatv, zueih hlo lorz faix, zueih gorn aeqv lorz baengx, zueih gox lorz lunx. Mbuo Iu-Mienh gueic jei leiz-fingx eix-douh, zong-zeiv eix-douh, nyei dorng jaa eix-douh, 12 fingx Iu-Mienh nyei eix-douh, caeqv nduov Iu-Mienh daaih benx 12 fingx dorng jaa puix seix nyei eix-douh. Gorngv taux gu hungh zeix tin, tin zeix feix bung, baengh hungh zeix deic, deic zeix betv gorqv, zeix liepc nyienh maanc baeqc fingx, zeix duqv nyienh maanc baeqc fingx yiem lungh ndiev dunh yunh nzoih zunh liuz, gu hungh caux baengh hungh nzaeng jaax, mborqv jaax, maiv noic duqv nzieqc zingx. Baengh hungh noic duqv gu hungh, gu hungh gengh henv baengh hungh. Baengh hungh oix longc dauh yietc dauh henv mienh daaih tengx jienv ninh mingh mborqv gu hungh, mingh zorqv gu hungh. Kaux bangc maaih ninh mbuo Bienh Hungh Iu, Bienh Hungh Diex, njiec yiem lungh njiec jaaix daaih tengx baengh hungh. Baengh hungh caux duqv laengz waac caux bun nyei Bienh Hungh Diex laengz liuz gorngv liuz nyei jauv-daauh lorqc mueiz houv jienv bun haaix nyungc bun naaic Bienh Hungh Iu, Bienh Hungh Diex liuz, Bienh Hungh naaic ninh se ninh haih, ninh sin ninh haih zoux benx saeng-kuv nyei sin. Ninh se daaih haih maaih ninh nyei za'eix mingh zorqv duqv gu hungh, zorqv ninh sin huaax benx zoux benx juv, ziouc jiex koiv, ziouc jiex ndaaih jiex koiv mingh taux gu hungh nyei dinc. Mingh taux gu hungh nyei dinc naaic daaih, caux jienv gu hungh yiem. Gu hungh ninh mv gouv nyei gorngv juv naaic ndongc naaic longx mv haih daaih zorqv ninh. Maanc toix mbuo naaiv nyei baengh hungh bun nduov mbuo Bienh Hungh Diex daaih mingh zorqv ninh, mingh zuov ninh, zorqv duqv ninh nyei gu hungh daix daic liuz, ngaatc jienv ninh jaang, zorqv jaang dorh jienv ninh nqorngv nzuonx daaih bun baengh hungh. Bun jienv baengh hungh duqv zorng duqv zengx, lungh ndiev gu hungh nyei lungh ndiev mborqv baaic, zorqv duqv hungh nyei jaang nzuonx daaih liuz aqv, baengh hungh nzoih duqv houv duqv gorngv waac liuz, maiv haaix nyungc dapc ziec bun mbuo nyei Bienh Hungh Diex, Bienh Hungh Iu. Ninh maiv haih fungc zoux ziepc buonc mv oix bun ninh nyei sieqv nduov Bienh Hungh Diex longc mv baac ninh daaih maiv haaix nyungc dapc ziec duqv aqv. Ninh oix daaih oix zuqc bun ninh nyei sieqv faam daaih mingh zoux auv longc ninh. Longc jienv dorng jienv jaa liuz, wuov nzunc nor, baengh hungh die caux Bienh Hungh weiv naaic, ninh mbuo i ong-daa-laangh maiv haih juangc yietc norm ziouc dingh gunv laangh maanc baeqc fingx. Baengh hungh ninh ong-daa naaic heuc ninh weiv oix zuqc dorh jienv auv faaux jiex mbong, faaux jiex gemh hlaang mingh gunv gemh hlaang laangh maanc baeqc fingx. Da'yietv gunv mbuo Iu-Mienh, nyic daaih gunv zorngc mienh. Nduov yiem haaix, mbuo Iu-Mienh loz-hnoi lungh zaangc bun mbuo njiec daaih yiem haaix, yiem naaiv Guangv Si Saengv, cien jaa dongz, mbuo loz-hnoi mienh gorngv fin jaa dongz, Jangx-Fai Saengv, Zong-Guoqv deic-bung. Naaiv lungh zaangc ndau zaangc bun mienh, Iu-Mienh njiec cuotv seix yiem naaiv dorngx daauh. Yiem naaic mouz mienh oix zuqc jangx, mbuo Bienh Hungh Diex mbuo maaih kuv wuonc, yungz duqv 12 dauh fu'jueiv, biaa juqv dauh dorn juqv dauh sieqv, 12 dauh fu'jueiv daaih, janx camv ziex baeqv fingx yiem buangv nzengc lungh ndiev. Mbuo Iu-Mienh naaiv jiex jangx yietc fingx aqv, jangx maaih i hmuangv naaic yungz duqv 12 dauh fu'jueiv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo i hmuangv oix zuqc caangh laangh daaih hnangv janx camv, janx camv buangv lungh ndiev, mbuo Iu-Mienh jangx ndoqc maaih mbuo i hmuangv hnangv. Naaic mbuo zuqc zorqv mbuo fu'jueiv daaih, caeqv daaih nduov nyei bun benx 12 fingx. Bun mbuo 12 fingx daaih nyaiv doic cingx daaih haih longc auv longc nqox dorng jaa. Naaic ninh naaiv bun daaih 12 fingx naaic hnangv nor, ninh Lauh Bienh, Lauh Leiz, Lauh Zeuz, Lauh Dangc nyei, Lauh Bungx, Lauh Zanh nyei, Lauh Yaangh, Lauh Lorh, nor ninh maaih Lauh Zuoqv, Lauh Liouh, ninh maaih Lauh Siaah, maaih Lauh Wangh. Mbuo maaih Iu-Mienh 12 fingx dorng jaa fingx hnangv naaiv oc. Liuz mbuo domh nzoih oix zuqc zuotc. Jiex mingh naaiv Ninh gorngv taux Bienh Hungh gorngv, mbuo mienh zoqc ndongc naaiv liuz aac, mbuo mienh zoqc oix camv bun nzoih fingx mbuo. Mangc jienv gengh longc dorng jaa, longc mengh longc hoc, zaangv longx mengh dauh. Mbuo m'jangc dorn cuotv seix daaih, mbuo m'jangc dorn aeqv, weic gauh hlo mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei seix zaangc gauh hlo, mbuo m'jangc dorn cuotv seix daaih gunv duqv lungh ndiev, gunv ziuh lungh ndiev naaiv, gunv laangh maaz baeqc fingx. M'sieqv dorn ninh cuotv seix daaih ninh oix zuqc lorqc faix, ninh oix zuqc dorng jaa longc nqox, ninh oix zuqc muangx nqox gorngv, oix zuqc muangx domh mienh diex maac gorngv longc nqox, zuqc muangx ong-buoc maaz-buoc njaaux, ninh daaih dorng jaa puix seix jauv-louc naaic. Zoux dorn zoux jueiv lorqc faix, zoux diex zoux maac ninh weic lorqc hlo. Dorn-jueiv cuotv seix oix zuqc kaux domh mienh yungz. Dorn-jueiv ninh lorqc faix, ninh oix zuqc hiaaux lauh mbuo hnamv mbuo domh mienh, yietc torngx nzipc yietc torngx, yietc torngx nzipc torngx nzipc jienv mingh. Naaiv zoux auv longc zoux auv mienh ninh nyei lorqc faix, ninh oix zuqc muangx nqox gorngv, muangx nqox njaaux. Zoux mbuangz ninh lorqc faix, ninh oix zuqc muangx ong-buoc maaz-buoc njaaux. Zoux auv longc nqox naaic, ninh oix zuqc muangx nduov nyei nqox njaaux. Zoux auv zoux nqox oix zuqc longc yietc liuz, maiv guangc. Zoux die zoux maa lorqc hlo, weic zoux gorn zoux baengx, maaih gorn ninh cingx maaih baengx, maiv gorn ninh maiv baengx, maaih baengx aqv. Lungh zaangc zoux diex, ndau zaangc zoux maa, lungh zaangc ndau zaangc hlo. Mienh maanh lungh ndiev, baeqc fingx hlo, jienh fouv guienh fouv. Mbuo maaih muoz mienh heuc jienh fouv, maaih heuc guienh fouv, lorqc hlo. Nduov, jienh fouv guienh fouv weic lorqc faix. Gorngv dorngc dien mingh, jienh fouv guienh fouv weic lorqc faix, baeqc fingx gauh hlo jiex. Gueiv jei leiz-fingx hlo, maiv zuqc liepc. Gueiv jei leiz-fingx naaic ninh cuotv seix naaic ninh nduov lungh zaangc bun daaih gan jienv mienh fingx mingh, maiv zuqc liepc. Gueiv jei leiz-fingx gauh hlo jiex doz-leiz. Doz-leiz ninh weic lorqc faix, lorqc faix ninh oix zuqc liepc doz-leiz. Zoux die zoux maa, mv oix zoux yietc liuz oix zuqc zoux, zoux die zoux maa. Jomc kouv ga'naanh haaix ninh oix zuqc zoux die zoux maa. Zoux jien zoux zeqv, zoux jien zoux zeqv naaic ninh oix zoux gorngv dingc ninh maiv maaih duqv yietc liuz zoux. Zoux 4 hnyangx, 5 hnyangx, 10 hnyangx ninh maaih ziouc nzengc aqv. Cuotv daaih cuotv seix benx hungh naaic, ninh benx hungh naaic ninh yietc liuz oix zuqc zoux hungh, zuqc zoux taux seix zaangc, muotv zoux taux seix zaangc ninh nyei nzengc. Bienh Hungh gunv ziuh yiem naaiv nyei zaangc yunh jiepc zangv 3865. Naaiv nyei cin-yangh ki, nduov zong yunh jiepc zangv naaiv 365. Naaiv hongh yangh ki, hlaax yunh jiepc zangv naaiv nyei 165. Naaiv nyei maanc guoqv jiepc zangv ninh 65. Ih zanc mbuo naaiv yiem maanc guoqv nyei jiepc zangv, mouz mienh ziangh duqv 60 jiepc zangv liuz, ninh gorngv naaic mv baac maaih mienh ga'ndaauv jiex naaic gorngv taux muoqc gitv ninh gen nyei jiepc zangv naaic mv maaih jiepc zangv gunv aqv. Muoqc gitv ninh gen duqv ziangh zingh hnyangx mbuo mv hiuv aqv. Iu-Mienh nyei hnyangx-soux yiem jiez gorn taux ih zanc duqv naaiv 4858 hnyangx. Ih zanc yietc hnyangx naaiv ninh maaih 12 hlaax hnyangx, maaih nyunc hnyangx nyei hnyangx-daauh. Ninh maaih nduov 13 hlaax, hlaax hlo ninh maaih 30 hnoi, hlaax faix maaih 29 hnoi. Hnoi yietc hnyangx maaih 360 hnoi. Mbuo yietc hnyangx naaic, yietc hnyangx Iu-Mienh gueic jei maaih biei norm gueix. Yietc hnyangx maaih biei norm gueix. Maaih cun gueix, hlaax gueix, ciou gueix, dong gueix. Dong gueix mbuo jiex hnyangx hnoi. Ciou gueix mbuo nyei cietv hlaax, cietv hlaax 14 nyei hnoi naaic, mbuo gorngv taux haaix nor gorngv da'nqaang deix dien. Aeqv, mbuo yietc hnyangx naaiv mbuo hnyangx-gingc haaix nyungc horpc zoux mv horpc zoux mbuo Iu-Mienh gueic jei. Yietc hnyangx naaiv maaih 10 norm gingc. Maaih 10 norm gingc yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh gueic jei naaiv. Hnoi mbuo nyei hnyangx naaiv mbuo maaih nduov gaengh japv, maaih jiepc zangv maaih gaengh japv, hlaax ninh maaih nduov gaengh japv, nduov hnoi ninh maaih gaengh japv, ziangh hoc longc gaengh japv. Naaiv mbuo mienh nyei seix zaangc mbuo Iu-Mienh gueic jei naaiv, ih zanc gorngv deix mbuoqc naaiv, an jienv naaiv yie naaiv mingh zoix maaih ndaauv camv diuc jauv mingh. Naaiv gorngv deix jiez gorn laengz zingh duqv buangh yie naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx.